Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире паян Европа тата тӗнче чемпионӗ, спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ Алина Иванова. Сывлӑх сунатӑп, Алина Петровна. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Алина Петровна, Мускавра ӗнтӗ ҫак кунсенче ҫӑмӑл атлетикӑпа тӗнче чемпионачӗ иртет. Эсир нумаях пулмасть унтан таврӑнтӑр. Мӗнле тӗллевпе кайса килтӗр тата мӗн куртӑр сирӗн шухӑшсем? Чӑнах та ӗнер кӑна эпӗ Мускавран тӗнче чемпионатӗнчен килтӗм. Пире физкультурӑпа спорт министерстви тӳлевсӗр автобуссем пачӗҫ. Тата билечӗсем те тӳлевсӗрех пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ пысӑк автобуспа 49 ҫын кайса тӗнче чемпионатне кайса курса килтӗмӗр. Ку тӗллевӗн те ытларах пулчӗ пирӗн Вера Соколовӑшӑн. Ӑна хавхалантарма, ӑна курма карӑмӑр-ха ӗнтӗ. Ҫамрӑк спортсменсене илсе карӑмӑр. Вот мӗнлерех иртрӗ унта эсир? Мӗн куртӑр унта? Чӑваш спортсменӗсем вӗсем мӗнле кӑтартусем кӑтартрӗҫ? Ҫак тӗнче чемпионатӗнче ӗнтӗ пирӗн ултӑ ҫын хутшӑнчӗ. Икӗ ҫул каялла тӗнче чемпионатне те кура пирӗн пӗр ҫын кӑна пулнӑ Вера Соколова. Кунта ӗнтӗ ултӑ ҫын. Шанчӑкӗсем питӗ пысӑкчӗ-ха ӗнтӗ. Ытларах вот Кристина Савицкая ҫине шанчӑклӑ шантӑмӑр эпир, Вера Соколова ҫине ӗнтӗ. Марафонкӑсем та виҫҫӗн вӗсем пулчӗҫ, хӑшӗ те пулин кам та пулин ӗнтӗ улттӑмӗш вырӑнтаран илет пуль тесе шутларӑмӑр. Ну, шанчӑксем пирӗн чӑнах та шанчӑкра кӑна юлчӗҫ. Виҫӗ марафон чупакансем, хӑвӑрт утаканни Вера Соколова, Кристина Савицкая вырӑсла калаҫҫӗ многоборка теҫҫӗ. И пирӗн тата Наговицына Елена 5 километр чупать. Халь вӑл финала тухрӗ ӗнтӗ. 17-мӗшӗнче финалта чупать. Эпир уншӑн чӑнах та ӗнтӗ вырӑсла калаҫҫӗ держим кулаки теҫҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ чӑнах та телевизор умӗнче пӑхса ларатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш спортсменӗсен вӗсем ӑнӑҫлӑ-и кӑҫал вӗсен тухнӑ ҫак тӗнче чемпионатне е тата вот мӗн ҫитменлӗхсем палӑрчӗҫ тата мӗн енпе ӗҫлемелле? Ку тӗнче чемпионачӗ ӑнӑҫлӑ тесе калама пултараймастӑп ӗнтӗ. Кристина ҫине шанатпӑр терӗмӗр вӗт-ха вӑл виҫӗм кун урине амантрӗ. Ҫавӑнпа та юлашки ветра ӑмӑртаймарӗ. Вера Соколова ҫинче шанчӑксем пысӑкчӗ-ха ӗнтӗ. Верӑна татах ӗнтӗ стадиона кӗрсен кӑларчӗҫ, снимать турӗҫ те дисквалифицировать турӗҫ. Вӑл ҫавӑн пек термин пур вӑл, чӑнах та. А мӗншӗн кӑларчӗҫ ӗнтӗ? Вот мӗнре сӑлтавӗ, мӗнре пулнӑ тенӗ судьясем? Мӗне тӗрӗс мар утнине курни е мӗскер пулнӑ ӗнтӗ? Сӑлтавсем тӗрлӗрен пур-ха, ку ман шухӑш кӑна-ха ӗнтӗ. Кунта спорт вӗт-ха вӑл спорт кӑна мар, вӑл унта политика та тенӗ пек ӗнтӗ. Арҫынсен 20 километр утнӑ чухне китайца ҫавӑн пек дисквалифицировать турӗҫ те турӗҫ. Кунта ӗнтӗ Вера хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш китаянка пулчӗ. Ҫавӑнпа та шухӑшларӗҫ те пуль ытла пӗтӗм пьедестала Раҫҫей спортсменкисем илес тесе. Кун пек, наверное, судьясем та урӑхла решать турӗҫ пуль. Судьясем ӗнтӗ камсем ӗнтӗ ӗнтӗ урӑх ҫӗршывран та пур вӗт ӗнтӗ. Ку чемпионатра урӑх ҫӗршыв судьясем пирӗннисем никам та ҫук. Пирӗн Петерсон кӑна пулчӗ, вӑл помощник главного судьи, старшего судьи по стилю, ҫавӑн пек термин-ха ӗнтӗ пулчӗ. Ытларах ӗнтӗ самый ҫак вопроссене, ҫак ыйтусене решать тӑваканни вӑл Англинчен пулчӗ судья. Вырӑсла калаҫ международный комитет теҫ, ИАФовский комитетра хоть бы ара, ҫав хӑвӑрт утакансен председателӗн те Маурицио де Милано. Пиччӗшӗ Китайра ӗҫлет тренер пулса темиҫе ҫул ӗнтӗ, ҫавӑнпа та кунта унӑн шухӑшӗ те пулчӗ пуль, кам пӗлет ӗнтӗ. Спортсменсен ӗнтӗ мӗнле калас ӗнтӗ, пурин кашни спортсменах вӑл чарӑнса тӑмасть, яланах ун пур техника енӗпе те ӗҫлемелли, тактика енӗпе те, может быть. Кунта Верӑн та кӑштах йӑнӑшсем те пулчӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тактика енӗпе, может быть, техника кӑштах тоже судьясем умӗнче лайӑхрах утмалла пулнӑ пуль. Может, если Вера тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш пулнӑ пулсан, ӑна кӑлармаҫҫӗ те пуль дистанцинчен. Вот хӑш енпе ӗҫлемеллисем палӑртӗҫ, тен, вот ҫакӑнти мӗн ӗнтӗ опыта, паха опыта усӑ курса, эсир хӑвӑр та курӑн ӗнтӗ, тен, ҫамрӑксене темле урӑхларах тен меслетсемпе вӗрентмелешкӗн тата ҫӗнӗреххине тен усӑ курмашкӑн пулать. Пирӗн халь ҫамрӑк мӗнле калас, ҫамрӑк тренер Олимпиада Иванова. Мӗнле ҫамрӑк тесе, ма ҫамрӑк тесе калап, вӑл халь ик ҫул кӑна ӗҫлет-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр та эпир ҫак тӗнче чемпионатри хӑвӑрт утакан соревнование те ачасене кӑтартса ҫавӑн пек комментировать тумалла, наверное, ӑҫта мӗнле йӑнӑшсем. Мӗншӗн ҫавӑн пек кӑлараҫ дистанцинчен ҫавӑн пек шухӑшсем те пур-ха ӗнтӗ. Вӗсене вӑл ку пример та пулать. Пирӗн ҫак Москвана карӗҫ ҫамрӑк спортсменсем курчӗҫ-ха ӗнтӗ, ӑнлантартӑмӑр эпир вӗсене каялла килнӗ чухне. Вот куратӑр-и тетпӗр, спортсменӑн пуҫ та кирлӗ, техникӑна та постоянно, техника ҫинчен те яланах шухӑшласа пымалла. Пурне те килӗшмелле, судьясене те, пӑхса тӑраканнисене те ҫавӑн пек нумай калаҫкаларӑмӑр-ха ӗнтӗ. Вӗсен тренерӗ те пурччӗ, вӑл Сӗнтӗрпер районӗнчен, вӑл та нумай калаҫрӗ. Малашла ӗнтӗ халь пирӗн сентябрьтен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать, пухса илсе ачасемпе калаҫасшӑн ҫавӑн пирки те. Мӗн сӑлтавпа ҫыхӑннӑ паян чӑваш спортсменӗсем хамӑр регионтан урӑх ҫӗре куҫни? Тен, кунта укҫа-тенкӗ енчен вӗсене ҫителӗксӗртерех курӑнать-и е мӗнскер сӑлтавӗ мӗн енчен? Кунта ӗнтӗ вӑл урӑх регионсене кайни вӑл япӑхах мар. Пире те пулӑшать вӑл. Пирӗн укҫа-тенкӗ ҫитсе те пымасть хӑш-пӗр чух. Ҫавӑнпа та хӑшӗ сборӗсене хамӑр енпе эпир туса паратпӑр вӗсене, хӑшӗ хамӑр укҫа-тенкӗ сахалтарах чухне ӗнтӗ калӑпӑр Мускав или урӑх тутар енчен ҫавсем те туса параҫҫӗ. Вӗсен укҫа-тенки нумайрах спортсменӗсем ҫуккӑ. Апла пулсан вӗсен спортсменӗсем ҫук, ну хамӑр енпе тивӗҫтерме пултаратпӑр ӗнтӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн пек пулать те ӗнтӗ. Тренерсем пирӗн кунта та юлаҫҫӗ, тренерсем вӗсен ҫавах пирӗн тренерсем та пур, вӗсем вӗсемпе те каяҫҫӗ ӗнтӗ, хӑш-пӗр чухне тренерсемсӗр та. Халь ӗнтӗ ытларах пирӗн халь икӗ ҫын ӗнтӗ Мордвана карӗҫ, Света Васильевӑпа Вера Соколова. Унта условисем те лайӑхрах ӗнтӗ вӗсене. Халь каялла килес шухӑшсем ҫук-ха ӗнтӗ вӗсен унта центрта пурӑнаҫҫӗ, вӗсем хӑнӑхса та карӗҫ ӗнтӗ. Тренерӗ те ӗнтӗ Виктор Михайлович Чугин. Ӑна вӗсем шанаҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ну, пире ытларах, конечно, хамӑр ҫамрӑксене халь унта памастпӑр, хамӑр ҫамрӑксене хамӑрах халь ӳстересшӗн. Каларӑм ӗнтӗ, пирӗн Олимпиада Иванова ӗҫле пуҫларӗ. Халь результачӗсем те уже пур. Пирӗн ҫамрӑксем уже хавхаланса карӗҫ. Вӗсем Олимпиада Ивановсемшӗн пример. Ун патне тренироваться тума каясшӑн. Халь эпир хамӑр системӑна та кӑштах урӑхларах пӑхса тухрӑмӑр. Халь ҫамрӑк кашнин хӑйӗн вырӑнӗ пур тейӗпӗр. Калаҫ ӗнтӗ бригадный метод ҫавӑн пек япала пур вӑл. Пирӗн присем, ялти тренерсем резерв хатӗрлесе параҫҫӗ. Малалла пирӗн эпир училищӗна кӗртетпӗр Олимпийского резерва пирӗн ҫавӑн пек пур. Унта тренерсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр шая ҫитереҫҫӗ те кирлӗ шая вара вӗсемпе Олимпиада Владимировна ӗҫлет. Ку вӑл пысӑк спорт ӗнтӗ вӑл ҫак пысӑк спорта хатӗрлесе парсан результачӗсем пур. Кӑҫал ӗнтӗ вот Юманова Ирина универсиадӑра иккӗмӗш пулчӗ. Ку ӗнтӗ тоже ҫитӗнӳ-ха ӗнтӗ. Малтанхи ҫулсенчен те темиҫе ҫул каялла ӗнтӗ лагерьсене ытларах яма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ спорт лагерьсене. Паянхи куна ҫавинчен мӗнпе хавхалантарса тӑраҫҫӗ ҫамрӑксене? Халь спорт лагерьсем ҫулла пулаймаҫҫӗ, сахал вырӑн параҫҫӗ. Ачисем каясшӑн-ха ӗнтӗ. Пире ҫапах та эпир халь ку ҫул пирӗн лагерь пур, министерствӑн лагерӗ вӑл подвесится тетпӗр, Белые камни, вот вырӑсла калавне ялӗччӗ ҫавӑн пек. Ҫавӑнта эпир пӗр виҫӗ сбор, виҫӗ-тӑватӑ сбор турӑмӑр. Ялти ачасене ҫавӑн пек пуҫтартӑмӑр та кашни районтан виҫшер-тӑватшар ача, 28-шар, 30-шар ҫын та пуҫтартӑмӑр та ҫав лагере илсе карӑмӑр. Унта пирӗн тренерсем вӗсене упражненисем кӑтартрӗҫ, техника кӑтартрӗҫ. Вӗсене мӗнле тӑхӑнмалла, ҫавӑн таранах мӗн ҫимелле, ҫавсене веҫ каласа пачӗҫ. Питӗ килӗшрӗ. Каран ун хыҫҫӑн яланах шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, хӑҫан пулать лагерь, хӑҫан пулать лагерь тесе. Лагерьсем халь вуна ача ятӑмӑр, халь ӗнтӗ аслӑраххисене яланах пулаймаҫҫӗ. Возможность пур чухне, май пур чухне эпир ҫавӑн пек чӗнкелетпӗр. Чӑнах та спортпа каясшӑн ӗнтӗ, сывлӑхӗсем те сахалтарах. Илсе килеҫ те халь ҫак училищӗна кӗртмешкӗн пирӗн спорт училищине халь ӗнтӗ илсе килеҫҫӗ медосмотр халь ыйтаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисен медосмотр хыҫҫӑн заниматься тума юрамасть. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Тавах сире, Алина Петровна, пирӗн студие килсе ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире те. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ юлӑр. Сывӑ юлӑр.